Ta asina ku a kuminsá ku e rapòrt ku ekspertonan ku a hasi investigashon profundo den pueblo di Boneiru ku a resultá den e rapòrt Papiamentu por mihó ku Chambuká. Despues di a papia di ho ku hopi hende den tur sorto di gremio aki, e konklushon di e investigashon ta ku pueblo ta bisa ku nan ta un isla, Boneiru ta un isla multilingual i ku nan ke pa trata nan asina. Durante di presentashon awe, señora Joana Duarte, ku lo wòrdu presentá un djis, lo duna mas splikashon tokante kiko ta nifiká edukashon multilingual i translingual? Multilingual. Muchu muchu terminologia ku nobo pa mi awe. Ta asina ku na prinsipio di luna aki nos a entregá na gobièrnu di Boneiru un maneho di idioma. Gobièrnu di Boneiru a pidi Akademia Papiamentu pa duna nan un proposishon di maneho di idioma. For di e rapòrt di Nos Por Mihó Ku Chambuká, señora Martha Dijkhoff a saka e e parti e parti di nota, saka tur nan nan konklushonnan i a skibi esei den un nota. Esei nos ta entregá na gobièrnu. Aktualmente e ta seka nan pa nan hasi nan asuntunan di ku yama e protokòl ku ku tur e kuenta di di maneho nei, anto pa nan aprob'é. Riba un di dje rasonnan ku esei lo sosodé, anto djei pa nan hib'é strat pa nan aprob'é òf laga. Riba e tópiko aki, señor Nick Faraklas mas largu, mas lat lo papia tokante di e rapòrt Papiamentu por Mihó ku Chambuká i señora Martha Dijkhoff ku nos tin tambe huntu ku nos awe lo papia tokante di kiko e maneho di idioma ta pa Boneiru. For di promé ku dies dies dies, Meneer Ruben Seferina ku ta sinta aki dilanti nan a sinti un vibrashon ku papiamentu na Boneiru lo yega na peliger despues di e fecha ei. El a bin Boneiru i el a motivá yen di hende pa kuminsá hasi algu pa protehá papiamentu. Un di e kosnan ku tambe for di 2009 a konsekuensia di esei, gobièrnu di Boneiru a manda un karta pa Reino i bisa nan ku nan ke pa papiamentu keda protehá bou di Karta Oropeo pa, nòmber masha largu men, pa idiomanan di minoria i paisnan minoritario.